Saluran kusut. Banyak juga itu. Iya, Mas. Kalau minjem sama siapa lo? Lo aki-aki rengat kalau ngomong sok banget. Kong dah. Semin duitnya lagi banyak nih. Gua akalin ah. Win, lo gua pijetin nggak? Lu ada setan keder dari mana ini kok kayak begitu gaya banget tumben-tumbenan lo. Ya, mau gua pijitin kagak? Boleh. Kelas gua mah nih. Bener lu ya? Iya. Orang ada maunya kan? Ora. Mau nggak? Mau lah. Oke. Ngomong sama temen nih kan? Iyalah, oh ngapa kok begitu kalau sama temen mah. Iyalah. Gimana? Mantep pijitin mah, tenang baik. Masuk angin lu kayaknya nih. Lu ada turunan dukun beranak ya? Kak? Ya, tenang deh ini mah. Enak gak? Enak banget mau dia. Dah, mantep dah. Lu bentaran amat kok. Yo, yo, ngapain lama-lama? Tapi enak kan? Enak, kan? Ya, iya. Lu mau mana? Ya, gua mau kesana dulu. Ngapain? Ada perlu gua, lu masih nih tunggu ya. Ada duit tuh. Ya, ilah sendal pakai terbalik lagi nih. Ah. Dulu. Ah. Hati-hati lu, Kong. Ya, gua tinggal nih. Ah. Oke. Cepet, bayan. Ini duit gue yang gue kantongin nih. Kaki-kaki mau mampus kali, sial banget dah. Ini kok duit gue juga. Suwe banget. Gue ambil. Ya, Ewin duitnya 100.000 sama gua. Kurin lu. Bang. Dong. Main lu. Apaan lu? Ya, main game. Muka lu lecek amat, Kong. Topo belum dicuci. Apa dicuci? Cuman belum dijemur. Puas lu. Elah, laparan lu. Baperan. Baperan. Gua mau ngomong sama lu nih. Ngomong apaan? Ngomong aja kalau mau ngomong mah. Iya. Gua Ngapain lu? Oh, lu? Enggak apa-apa. Parah banget. Nah, ada tuh. Iya dah, gua percaya sama lu. Mau main game tungguin baik. Gua pergi dulu ya. Oke, mau kemana? Gua mau ngomong lupa, ntar aja dah. Ya udah. Sudah, ntar. Pas lo hati-hati. Oke. Jangan kaget-kagetan ada odong-odong. Yeah, aki-aki. Gugul-gulin gua dia. Ambil dah biarin duitnya. Nih dompet sama gua. Rasain lu. Kur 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 kur. Rut. Coy, apa coy? Ngapain lo? Ya main game, masa gua main bercinta. Apa cinta apa pasangannya? Iyalah, aki-aki tadi brengsek banget. Ngapa dia? Dapat duit gue mau diambil. Untung gue tangan gue cerdik tuh. Yeah, lu dikerjain sama dia? Iya. Nih, tuh, gua juga sama. Di dompet ada sama gua. Gua tahu banget duit gua sama dia, brengsek otak aki. Berarti dompet dia sama lu. Iya. Mampus. Biar tahu aki-aki. rasa dia, ya enggak? Ya berarti kan lu coba. Iya, udah pasti lah. Ya. 20.000. Masih duit Ewin cepet sama gua. Ya, waduh. Waduh. Mana duitnya nih? Waduh. Waduh, jatuh duitnya nih. Ya, dompet gua mana nih? Waduh, dompet gua kagak ada. Waduh. Tuh aki-aki. Lah iya itu dia tuh lagi puyeng. Kok? Oh, ini tabang gua. Dompet, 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 dompet. Ini dia dompet lu. Emang enak. Kasih, lempar, lempar, lempar. Tuh, gua kasih dompet lu. Duit gua ambil, mampus lu. Ya ampun, duit gua habis. Ya, duit ada gocap. Rugi gua 30.000. Ya elah.